hong it mahmah, Joshua it mawk ahih mana a it mite i ading ahih nak leh ni nangawn a khawlsak thei Topa hi mawk hi. I vai a man nai kei leh Topa ni le kha khawlsak thei hi ci ni. Ei vai man nadingin ah nakpi takin ah lungdam hang. Sangpupa, i lasak ding khawng gelh sam hia? Oi maw. Lampa na te lo khin ta hi maw. Zan koih khikhe un la. I phawk khak leh hong kisam ding a, phawk loh na khat om leh kisam lo ding hi cih tua. Maw, a zenzen a phawk loh kiau na khat i neih leh hong kisam lo ding a, hong samamtang ding hi cih maw. A church choir danin sanin lai hong sim phot se ding hi. Tak ciangin ah tua a sia teng lo pa tengin la dawng khat tua pen bel tu ciangciang leitungah tua sang la hoih zawm lo ding. Tu ciang maw, koi a hoih zawm nai lo ding hi cih tua hin cin. Hai leh i thulu khat vei sim kik ni na, kizui nin lot ngah phial kei hangin ai ta zongin ah hih pen tu kum buppi thulu ding hi mawk in. Guai, hih thulu pen mai nipite a lot ngah teng in ah ci khawm se dih ni. Mai nipite maw, a lot ngah teng ci khawm nget ni na, hih thulu pen. Tuate i kiphawksak nop in ah pawlpi sunga tui kiphum ding lunggulhna a nei i om leh hehpihna tawh pawlpi president pa kiangah, Pa Cin kiang a min list na pia un la, a kiphum dinga lunggulhte pen tawh counseling bawl nin, mai nipite tuiphumna zong nei ding, nekkhawm zong nei ding i hih manin ah, tuiphumna ding pen hih lai hih tengah om in, theikhol kei leh tui i lumsak pian kul ding ahih ciangah maw, i lumsak pian kul ding ahih ciangin ah tui kiphum nuam i om leh hehpihna tawh upapi pa kiang min na pia un la, tua ciangin ah Sani ni hiam khat teh counseling nai lang nai khat pia dingin, tua khit tak ciangin kituiphum ding hi hang cih tua a diakin ah kumcin cih bang hi loin tua pen Jesu itna i telte kiphum hi hang cih maw. Kumcin bel ahih leh teek lianga kum a cing zo ngam hi maw. Tua bang dan hi lo hi cih Topa itna tungtawna kiphum hi. Luka lian 19 neu 9-na hehpihna tawh kizui ngiat dih ni. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Topa in a kammal thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh lungdam hangin tu tungin ah Pawipi hong kham Muangnute innkuan tungah zong i lungdam mahmah, i lungdam mahmah in. Pasian in belna a gel dan pen i gengen mah bangin ah a u hong dam loin, tuate a pa hong dam loin, tuate a nu hong dam loin, tuate pen inn lamah innkuanpihte ngap kei ve aw cih ciang hi lo. Sih ding siavuante munah a ticiam mahmah vive hi tuak hi. Ahi hanga Topan si zenzen lo ve. Kum thang ni khat ni a na pawi lak ni vua teci na pan nading uh hi a ci phiuphiu le maw, Topa tua ding a na gel hi lo maw khi guai. Te si dek zenzen lo ding, na teci pan nading uh hong kaikhopsak hing cia. I teci pan nading a Topan a zendang kaikhopsak na hi ziau ve guai. Tua ahih manin ah Pasian nasepna a lamdang mahmah hi mawk hi cih tua i lungdamna nakpi takin ah gen phapha, gen phapha nuam hangin. Tu-in ah Sia Teng Lo pa tengin ah la dawng khat hong sa dih nung, tua sang la hoih zaw leitung om nai lo hi. Khutbetna dong buak dih vo bangbang hi ta leh. Paito dih vo. Ya, a mal hi lai suan theih ding om inteh maw. Ready maw. Mai, tawi ziahziah dih vo. Music te, ci. Music pawl. Ei, a siam taktakte a sin ci bang lo hi. A mailam tawm neh ni maw. Kual pian keukau sia dih ni maw. Tawm khat neh phei lai ni, a lau lai lo a ngai te i neh phei lai kei takin a. Mai, tawi zek ve ua. Mapu nang ina, okay, okay, neh phei lai bu le. dam ciang, lungsim le khut belam tawh biakinn ka sa. Nuamna khitui teng Topa paitawi uh hi. Lungdamna le phatna tawh ka dai om mawk lohna in ah, ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Ka thum ka taunate lamna tawh nong heisak zo. Topa, nangma tungah ka lung uh dam hi. Amen. Ka thum ka taunate uh lamna tawh hong heisak Topa na hi hi. Amen. Amen. Midangte tungah ka thum ka tauna tawh gen le ung, khasiatna le lungkhamna tawh hong hei thei ta leh, nangma tung kong gen ciangin lamna tawh nong heisak hi. Amen. Lungdamna tawh nong heisak hi. Amen. Gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen. Nuam ung, tuni-in ah na vangliatna mimal kim tungah hong tungsak nang ka nuam uh hi. Amen. Maw Topa, ka sung uah nangma itna a om ciang, ka sung uah nangma nong hehpih lungdamna a om ciang, Amen. La dawng khat sa bekbek le ung, ka sung uh kitokin lungdamna tawh no suak in ah, Amen. na Kha Siangtho sathau nihna kilang ahih man ka nuam uh hi. Amen. Aw ka Pa, nong bawl lai-in ah nangma tungah a lungdam ngiat ding mah nong bawl. Nong bawl thaman, nong bawl thaman om hi. Amen. Nangma lim le mel sun dingah nong bawl ciangin, Amen. nangma hong lungkimsak ding hi mawk a. Amen. Tuni na maipha ka zon uh ciang, na maipha ka phat uh ciangin nong bawl thaman om hi. Amen. Topa aw, tuni-in ah nong kophum ah nang tungah a gen kik ka hi uh a. Amen. Nong kophum ah nangma tungah lungdam kohna hong la sang kik ka hi uh hi. Amen. Nuam ung, kum saupi tak nangma tung lungdam a ko dingin hu hong kawm ta in. Amen. Kum saupi tak nangma min phat in hong kawm ta in. Amen. Na nasepna, na minthanna lamdang kilangsak ta in. Amen. Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na tu kik phot uh aw, lungdam ei, Topan hong ompih ta hen aw, lungdam ei. Kua a sa khanlawhna tunsuak nai lai pan ding hi leitungah. Kua a sa maw khanlawhna revival tungsuak hi phot ei. Topa hong ompih ciangin ah a la a kinawh a dam zong hi kei ve aw, Topa na ompih takte a paito suak pahpah hi lel ve. Amen. Lungdam ngei, mimal kim tungah i Topa hoihna thupha hong tung ta hen. Ka khualam vuah papi khat in ah zukham in hoi dengdeng in ah tanu ngak nih khawng khat nei in ah, lawmte khat pai in ah, na tanute pasal ding a bangci dan na deih na hia cih leh, zukham zu ne lo mah ka deih a cih teitei dan in ah, zukham a hoi dengdeng ten zong zu ne lo tangval mah deih bang danin, Pasian min phat a a om omte pen a phat zo het lo ten zong a muhte noptuaksa veve mawk hi. Ahi zo nai lo bek hi in ah, thupi a sa lo khat ta zong om lo hi. Tua ahih man tunin Topa maipha a zong zozo a hampha hi hang. Khang khat bekbek nuntak huan Topa nong kawm hi. Khang khat bekbek. Hih khut pen maw khang khat bek a kizang ding khut hi zen ahi. Hehsa a na lam zong khang khat bek lam ding. Lungdam kohna na lam zong khang khat bek mah lam ding. Hih na khete khawng pen maw, liphiat natna nei lecin a kiding thei vet ding hi lo. I khe tawm hong hih, hong hik nangawn zong kiding zo lo ahih teh, hih pen khang khat val peuhmah a kiding ngei ding hi lo. Kum 80 khawng pha lehang, i bil khawng hong hat nawn lo dingin, i lungtang khawng hong hat nawn lo dingin, mipi lakah a ging sesu khawng i haksa i sak mahmah hun hong om veve ding ahih cianga, i khangno lai khawnga Topa sungah lungkim takah i om ding mawk hi. Halleluiah. Kisik het lo taka nungta ding hi hang. Kisik het lo taka nungta ngiat ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa dinga val lua omsa lo hi. Pasian thu sungah ka zin, nisuah nitumna sakah khangah ka zin kawikawi a, leitungah pawlpi lian penpen Doctor Yonggi Cho te biakinn ah zong ka kikhawm a, pawlpi upa sumpi dong nipi ni zingsangin ka simsim le 350 ciang sim thei hi. sumpi dong bekbek. Assistant pastor pen 639 om hi. Tua takate sungah i om zongin ei le Topa kizopna a nuam i sak kei leh a khiatna om hi tuan lo hi. Topa tawh i kizopna a nop naknak le leitung bup a nuam ahi hi. In tua ahih manin ah tuni-in Topa sungah nop i sak ngiat pen hamphatna lak a lian pen hi ci-a gen nuam ing. Hai le ute naute, kuate Topan hotkhiatna ngah baihsak deuh ding hiam? Thu thum a tomin hong gen nuam ing. Topa Kha in hong ompih lua ciangin ka thugen ding zong a feel cing kei ta hi mai. Hanthot thot ding zong ka lungsim hong suak vet nawn lo. Ka lungsim khatah tawldamna lungdam kohkoh ding bek hong suakin, tua ci ta ve un cih ding ka lungsim hong suak vet lo tu laitak bang. Bang hiam cih leh Topa hong itna i sungah dim phihphen Topa in hong musak mawk hi. Tua ahih ciangin i lungsim sungah Topa hong itna om lua ahih ciangin tua banga kihanthawn thawn ding cihte pawl, battery bang hi leh pih khin pen battery a kituan behbeh a kul loh phial dan khatah Topa in na sungah Topa itna Topa in hong musak hi. Tua ahih manin a tom sa vet lo khat ka lungsima kiging khin buang ka hih teh ka lungsima sermon zong om nawn kei leh zong ka lung a nuam a nuam ngeungau khat hong om khin a om ahi ve. Ahi hang ka kigin buangin a tomcik khat hong gen nuam ing. Kuate Topa hotkhiatna ngah baih deuh dingin Topa in geel hiam cih leh thu thum a tomin i gen ding a, khatna ah a muna a pai tentante Topa in honkhia baih deuh hi. Nihna ah Topa a sam tangtangte Topa in honkhia baih deuh hi. Thumna, paulap zong het lo a amah a phat ngitngette Topa in honkhia baih deuh hi ci. Hih thu thum tuni-in hong gen nuam ing. Khatna ah a mun tawh kisai. Zekhes pen a tutna tokhum nuam mahmah hi. A zum sung nuam mahmah hi. Ahi zong Jesu hotkhiatna a muh taktak ding teh a tokhum tung pan mu lo mawkin tokhum nusia-in Jesu koi-ah om hiam ci-in ah a munah hong pai a, thei tungah a muh theihtheih nadingin ah a munah a va kahtoh teh tua a mun a omna panin hih inn sungah hotkhiatna tung hi cih kammal ging hi. Pasian it ngeungau mi khat pen guai. Pasian a it ngeungau mi khat pen amah bek a inn sung khawngah daitaka om tawntung zo cih pen leitung mi kikhat mahmah hi. Topa it ngeungau mi khat in Topa amah bangah a it ngeungaute tawh omkhop ding pen nuamsa ngiat hi mawk hi. Pasian a it ngeungau mi khat in maw, amah banga Pasian a it ngeungau mite tawh kholhkhop ding, Topa maipha zon ding pen nuamsa ahih manin Zekhes inn sungah hotkhiatna a tunna pen a mun tektekah Jesu i omna munah a va paina pen a thusim lianpi hi. Solomon tu dong a pilna a dem zo om nai lo, a hauhna a dem zo om nai lo. Sheba kumpinu bangin nidangin mi genin kong mu a, tun kong muh taktak teh hong kigen sangin thupi zaw lai, zong hau zaw lai teh a cih Solomon pen a pa David i Gibeon muala biakpiakna pia a paipaina munah a va pai teh tua mun lian panin a ihmut kalin Topan thupha piak ding kamciam pia a, Solomon a inn vuah Topan thupha piak ding kamciam pia tek lo hi. Biakpiakna a piak ngeungeuna, nidangin Jerusalem biakinnpi kilam nai lo ahih maninah Gibeon mualah biakpiakna kipia ahih maninah a pa David i biakpiakna a piakpiakna munah Solomon a pai bek teh tua mun panin, a mun lian bek panin kamciam kipia in tuni dong hauh cih tak a hauhna pen a mun pana kigen thu hi. America pan Nashville ah Sia Pau Lente pawlpi ah Sia Mung No le a lawmnu Sia Ma Lam Cing, Sia Awn Dal tanu, amau tu teng inn lam a va ciah in, tuzan a hiah hun ka zat a Kawl a i pawlpite kiangah amau nupa na kikhawm leklak e. He, na kikhawm leklak in a pawlpi secretary pa, Pa Pau Gin Pau in meisiat in a, amah a lawmpa Sia Mung No in thu tomno genna nei in a, Sia Ma Lam Cing in la dawng khat sa in a, amau gel na kikhawm leklak in, hih lai i lama amau i A lungdamna uh zong pawlkhat va gen. Ei kiang pan inn lamah ciah pawlkhat om i ve. Inn lamah na nu na pate kiangah America gam thu na va gen takte amau na gen a tungtawn a thei dingin a hiang. Hih gamah a om masiah a thei hang khansa feel thei vet lo ding. A kilamdanna tua. A thu a theihna in hong telsak a, a hiang a taktak a nuntakna in hong feel sak hi. Mi pa si in dahuai tak mai kici a, mi nu si in dahuai tak mai kici a, ei pa ei nu hong sih takte i khitui khawng kikham zo het lo amna ven bang ci la, a taktak le a thu a theih kibang lo hi. Kibang lo hi. A taktak a bang hanga la khawng a kisak ciang nang na khitui khawng kikei a, a bang hanga thu khawng kigente nang na khitui khawng kikei a, bang ciang nang hih khawng pan lungdam kohna thu khawng na gen cianga tun zo lo liang na khitui tak kaukau hiam cih leh amah na lungsim tawngah a taktak nuntakna khat na om ahih cianga tua in na nuntakna bupi uk hi. Nuntakna bupi. Kei le kei ka kimuh kikte lamdang ka kisak mahmah khat om inah. Tuma kum 30 lai-a khamangthang vei ngaungauna, Jesu itna hanga ka khitui a luang kauhkauh, kham zawh lo a a luang kauhkauh khitui pen tunung kuma kipan Topan hih lai hong pia kik mawk hi. Hong thei tek ding na hi ve vua, nidang khawngah kei khitui luanga ka kah loh, a kum li, khitui luanga kah cih khawng i kithuah kum 10 sungin a beisa kum 5 sung ka khitui a luan lam tam khol lo ding ve. Eng tua nung kuma kipan pen Topa a kha in ka nuntakna hong no suaksakna khat om in, ka khitui pen khasiatna hi vet lo, dahna zong hi vet lo, hehna zong hi vet lo, Jesu itna telna le lungdam luatna tawh khitui pen nehno khitui, itna khitui, Topa lungtungah lungdam ngeungauna khitui pen tuma kum 30, kum 40 lai-a khamangthang vei-a ka kah ngaungau khitui pen Topan hong pia kik mawk. Tua pen kei le kei zong lamdang kisa lua, ka lungdam lua in, guai, a lamdang dan maw? No zong thei tek nuteh. Dahna tawh khitui luanna, hehna tawh khitui luanna le khasiatna tawh khitui luante i cihsa gimin, Jesu hanga lungdamna tawh khitui luan keuhkeuh te maw, i na vak, i tangzangin, i omdan no suak ngiat mawk hi. A luang khitui pen kibang ding hi, a hiang i feel dan kibang vet lo. Topa hanga khitui luan takte i cihsa zang, kino suak kei, i tawldam kei mawk. A khitui paina kibang hi ven, a hiang a paisak thu kibang lo hi. A paisak thu kibang lo. Zacchaeus in Jesu omna mun a va paiteh, hih innkuan sungah hotkhiatna hi pan hi. Solomon in Gibeon mual ah a va om bekteh, ihmut kal thupha ngah hi, pilna thupha ngah hi, hauhna thupha ngah hi. A inn vuah thu a ngen ngei dia, ngen lo ding e Solomon in. Ang a inn vuah thupha kipia lo, koi kipia? Biakpiakna luina Gibeon ah, biakinn tang a kizat masakna Gibeon mual tektek ah thupha kipia hi. Khatvei ni-a sangpupa Lai Siangtho sim tua, ka lungsim tu sung teng tua in no suaksak kei khat hong om in, tua hong gen kik ning in. Guai, Lai Siangtho bel Pasian humop taktak ahihna, a hing tak ahihna pen. Tua Lai Siangtho ka sim pen bel ka kum zah sang tam zaw ding ahi ve. Tua Lai Siangtho i vek a i lot ngai ve. Mate. Mate lian 11 neu 28 bel i neu a kipan a i lot ngah mun pen Lai Siangtho khat ahi ve. Van gik pua a, khatna kuate, van gik puate. Nihna bangte, gim mite aw, a gim mite. Ka kiangah hong pai ta un. Bang piang ding? Tawldamna. Hi bek ahih teh, a van gikte le a gim mite pen Pasian kiang a paite bekin tawldam ngah ngah dingin, a pai lote pen a van a gik hak tawldamna a ngah tuan ding hi lo mawk. A kikhaina tua hi ei. Tua hi takteh, koi, tua takah bang dawk le hiam cih leh, Koi lai tawldamna om hiam cih leh, tawldamna in mun nei hi ci ziau mawk ahi. Mun nei hi. Van gik a puate tawldam ding ci nai lo. A gim mite tawldam ding ci nai dek lo. Koi ah? Ka kiangah hong paite. Topa kiangah paite, a gimte tawldam dingin, Topa kiangah pai a van gikte tawldam ding bekin, Topa kiangah pai lote pen a van a gik hang tawldam dek lo ding. Topa kiangah pai lote pen a gim hang tawldam dek lo ding. Gim semsem ding. Ahi a, Topa kiangah pai naknak leh a van gikte, a gimnate tawldam ding. Tua pen in mun hi mawk ahi. Mun hi mawk ahi. Mun ahi ve. A mun thupi mahmah. Elijah zong Nebo mual pan galzo a cih lopi, Sinai mual pan galzo a cih lopi, Karmel mual pan galzo hi. Mun tektek tawh Topan gualzawhna pia hi. Khut le khe a zawpa a lawm li tengin zawng liailiai in Jesu tawh kimu dinga kongkhak a va pai vua le kongkhak ah mi na dim ah i cia phul zo lo. Nawn phei kik, paden pauh a dak, paden pauh pana a lut sawm vua le paden pauh a mi na dim, lut zo lo. Nawngkai e, hih pa zawngkhal hangin ah ei a ding nopmawhna om kei ci-in a inn phual zangah seng kik leh a khantawnna khut le khe zaw a si ding ahi ve. Guai, na upna khawng a khauh khol kei a, nang i upna khawng tawh na nuntakna lamzang khol lo ding na ngaihsut le maw? Mi upna khawng zong uppih inla zui ngam lecin, upna khauhte upna zuihpih ngam lecin, na nuntakna damna khat teiteng tung ding hi. Nang upna a khauh kei leh a khauhte a uppih ding. Khut le khe zawpa pen amah a dam dingah ki-um vet lo. Hih a lawm hoih mahmah li tengin a dam nadingah um. Zawng liailiai in kongkhak a lut sawm, lut thei lo. Paden pauh lut sawm, lut thei loin. A lawmte upna lian lo mawk a cianga Judah ngeina tawh kipelhpi khatah innkhum vum a kahpih in, innkhum vum vut letin, tua pana khesukin, Jesu inn sunga a tu pen Jesu mai-ah ut le ut ta kei leh Jesu le mi kikalah khesuk ahih cianga Jesu in mu-in damsak hi mawk ahih teh, a mun a tun teh a dam hi. A mun na tun himhim nak leh Topa na sem ding mawk ahi ve. Na thanem pen ni-in zong Pasian biakinn na tun a, na lungkham pen ni-in zong Pasian biakinn na tun naknak leh biakinn pan nang vai ding a van zo lo dingin Jesu in hong koih ngei lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hotkhiatna a ngah deuh i cihte pen a mun a paite hi. Nambat nihna, Jesu a sam tangtangte in hotkhiatna ngah deuh hi. Peter tui tungah pai zeuhzeuh in, tua le amah zong a kim a pam ah news tuamtuam tam lua i cia, tua tengin a zak takteh thakhat thu ah hong kesukin, tuate, "Topa, hon au!" a cih takteh Topa in a khut tawh Peter lenin kaito. Topa hong hon o ci kei leh tui sungah kiat hangin Peter, Jesu in a khut a kaito lo ding hi. Hong hon o ci a sapteh a kikai bek hi. Bangzah bangzah in i haksa, i lungkham a, i dah a, i thum i tau zongin Topa hong hon o i cih kei leh hong kihon ding hi tuan lo hi. Hong kihon dek lo ding hi. Peter in Jesu a sapteh kihon a, Peter khut le Jesu khut kizom hi. Jesu in kaito hi. Peter in Jesu thahatna a zuih zawhna zahzah tuipi sung pan, huihpi sung pan suakta hi. Jesu cih na man zawhna zahzah nang pen tuihualte tawh a kigamla deuhdeuh ding na hi ta hi. Halleluiah. Jesu cih bangbang na man zawhna zahzah pen nang pen bel a suakta heuheu ding na hi ve leh. Na khut ah Jesu in hong len hi. Ahi hang a cih bang na man kei leh sau veng kai zo lo ding hi. Jesu bel hat mahmah hi. Ahi hang by force tawh Jesu in kuamah kai lo hi. Kanaan nupinu Ama ding zong hi peuhmah lo, a tanu a dingin Jesu sam ngaungau in ah, maizum huai phial ta leh Jesu a sap ngaungau teh, khantawna dawivei tanu nei ding nu pen khantawna cidam sinsen nungak tanu nei nu suak mawk hi. Khantawna dawivei tanu a nei ding nu pen Jesu a sap ngaungau manin ah suakta hi. Ka u ta, ka u zong khat zong kimu nai lo. Zani a Nashville pana numei khat in hong hopih in, "Pu aw, kei Huaino tanu hi ngei. Kei Kawlgam pan sang kah dinga Pensacola ah Christian Academy a kah ding pai in, tun Nashville a om ung in ah, Pu aw, no kiangah hong hawh nuam ing, kei Huaino tanu hi ing," ci-a hong kimeisiat. Nu e, ci. Huaino i cih pen kua hiam cih leh ka u ta hi ve. Ka unau lakah pasal a upa penpen i tanu ahi ve mah. Ahi hang tua hong hopih nu tawh kei kimu nai lo ka hih cianga, ka lai, tua leh no unau bangzah pha ci. Nga khawng pha. Tua nang a bangzahna na hi a ci leh, a thumna ci. Na min bang ahi a? A min hong gen in, a min no pen Muangnu mah hi na. Tua hi leh USA gambup a kei sanga a kitanau zaw nang tuk sai a dang om kei ci lian kai ve. USA gambup a kei sanga nang a dia tanau bul zaw khat zom lo. Kei na pianna, na pu, na nupa pen ka u taktak. Guai, hong sam kei leh en zong thei tuan lo ve. Tun nilai ni hiang tung dingin, mai nipi hiang zang dingin ah, tuate, ya, a sang kahna, 19 ni a sang hong deuh cianga Pensacola sikap tawngte kiang lam tuate paisuk ding. Tua Huaino pen ka unau lakah ka pa in zi na nei in ah, tapa nih na nei in, tuate a zi na si in, tua ko nu tawh kiteng hi in, tua hi cianga ko ka pa uh pakhat suan a yang, nu a kibang lo. Ka u hong sih cianga tua a nute ko la to in, tau lenga ka inn vuah, ka inn a a omsak. Tua pana dal khan sang kahsak in, sang kahna pana pasal neisak. Amau Pasian thupha pia bilbel in tunah, a lawmpa sumzonna tawh Topan thupha pia in tunah, Zangkong khawng inn nei, Kawlpi khawng inn nei in, a tate uh Pasian thupha tawh gamdang vive sang kahsak uh. Hong sam kei leh i tu laigil khat hi zawzen in, ei hang a kithei vet lo ding. A mel in mu leng zong a thei nai lo ding hi lai. Tua cianga tu nai, nilai ni hong tung ding uh. Mau ya vungnute tawh a thu in ah, naupangte tawh amau, tua nu i a pu pen kei ka u ahih cianga in hong sap mana ken thei in, kitanau dan kigen zo lo, pianna pu tawh kibang. Ahi hang hong sam kei leh cikang tung koi a miam ci kithei lo. Topa zong maw, hih Khana nupinu a tanu dawivei ahi ve. A inn sungah damna dam lo. Hang Jesu a sapte dam hi bek hi. Sap tangtang kisam hi. Sap tangtang kisam hi. Endaili ah meltheihte khat tuma kum 10 lai inah thong na kia inah na kiman. Tua laitakah Endaili ah thawngpaipa pen pawlpite ahih cianga Bumu Go Cin Pau hi inah thawngpai a lian pen. Tua ni khat phone hong kisam in, "Siapa na hia?" cin, "Hi mai ngei," cin. "Sia aw, Endaili ah thawngpaipa tawh kimel thei mahmah ung ci, ci aite, kei a ka vai tawh dan khat hi ven. Hehpihna tawh nong gensak thei ding hia?" hong ci. Aw, tua hong hopihpa pen mel thei nai mahmah khat na hi in, gensak leng ahi ve cin, tuate kei hong thawngpaipa hopihna. Bumupa, ka nak mel thei luat khat tua takah hong lut cimawk in zan ni-in ah lawmte in a vuakin na vua ziahziah ci-in a kong biangah. A mu bel ama bel lian khol kei in ah. Bangbang te leh na na vaihawmsak leh thei lo ding hi a ka cih leh, aman aw hi maw ci-in. Tua takte amah pai leh lah a thu lian lua ding ahih ciangin, palikte bawk nih bawk thumte khat sawl in ah a min tawh samkhiau. Lawmpa bang na lau na ling keuhkeuh bang vai ding hi a cih leh, hong pai o. Na sam. Tuate kei tung kihosak, kiho. Aw, bumupan hih na khah vo. Nitak ni tum ma inn hong tung phei. Amah Pasian in hong koihna tek tuam tek a ciam maw? A kei tua taka thawng, a thawng a palik nautangte khong tawh kei a kisai hi lo. A yang tua taka thawng paipa pen hi lai pawlpi mite cianga, tua bumupa tua pa a vai a lep theih nam le na vaihawm sia kho ci le lawmpan palikte bawk thum khat sawl phei, a min samkhia pai an cin. Kei tawh kihosak. Hi maw? Nitak teng ciahsak o, hong ciah. Guai, hong kisam bek leh a thu kithei mawk hi ve mi. Hong kisam bek leh. I Sydney pa in ah, vai lianpi khat tu nung lam in ah i neih lai in ah, bang gen ziau hiam cih leh, Pastor Khai, deih lo pen in ah palik khat bang khat in ah vai khat a neih leh, ya, ka phone number maw, hih hong sam leu cin. Palik peuhmah kolbulh cih bang om thei lo ding. Ei a palikte tawh kithei maw? Kithei lo. Hih lai-a a lian luate tawh i kithei cianga, tuate i phone en kemin, deih lo pen a inn a palik khat hong pai dingin ah, warrant khawng dan a om a sawm leh, en tua phone set lehang, palikte in i khut a kol limlim bulh lo ding cih pen amau theihsa. A yang a kisap i sap ding na hi mawk. A kisap i sap ding na hi mawk. Tu kha nipi tawpna nitaka ei kianga hun zang ding pai ding nu pen America gambup a Methodist kipawlna a lian pen khat ahi. Taka hun zang ding a mang hunah USA gambup a Methodist zong tam cih taka tam. Tua taka a bishop khat hi in ah, meeting zong thum vei li vei ka kahpih khat uh in, numei khat hi in ah, za lian lua kigen lo, a beupi khat ahi mah maw. A beupi khat hong pai ding. Guai, Jesu pen na khempeuh bawl thei ta leh sap tangtang loin hi thei lo hi. Gentehna in ah, Kim Khai, tun amah accent piah ding ve, tel baih na ding ah maw. Kim Khai pai deuh lawm. Kha ve ni pe van piah ciat tun Kim Khai sia ding. Kim Khai, ya, mipi lam ngau. Kim Khai pen galkap bu choh bang hi ding. Lai bawk tang lemlam ding, lang a, lang a, lang a maw. Lai a bu choh teng om lemlam ding. Hi lai a, a uniform tung a bu choh thu nei mahmah ding, a nuai a galkap a tul bang zia hiam khat a genna munmun a sem ziahziah ding om ding. A yang mah pau vet loin hih ci om kei leh a vangliatna kuaman tel zo lo ding. A yang, hei, ci takteh a pauna munmun a vangliatna om bek ding mawk hi. Hih taka bu choh hihna le lan hi loin a bu choh hihna tungtawna a genteh vangliatna mai ve. Tua liangko a bu choh galkap mangza sanga i sunga i neih Jesu vanglian zaw ahih manin. Halleluiah. I sunga i neih Jesu vanglian zaw ahih manin ah na omcip leh a vanglian mahmah Kha Siangtho mang bangmah siang lo dingin tua na sunga Kha Siangtho vanglian mahmah om pen na kam tawh na pulak heh teh na pulak lakna mun a vangliatna a tu ziahziah ding mawk hi ve. Vangliatna a tu ziahziah ding. Kha Siangtho vangliatna na sungah om phiupheu hi zen ahi ve. Guai, na kiat cianga a bang hi lele kei vangliatna na ciang lunghimawh ken. Na sungah leitung bup a lok ziahziah zo ding vangliatna om hi mawk hi. Tua vangliatna pen na gen zahzah, na pulak zahzah, na sepsakna zahzah tua vangliatna nang sem pan ding hi mawk hi. Khut beng ni ei, halleluiah, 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 halleluiah. Phit khat. Ya zum khanah i kembawl ciang i zat zel phit khat koih i ve. Khai velval maw, kembawl ciang i zat. Amah ki-awng zo lo i cianga tua tum leng lem peuhmah i cia maw. Phit khat koih. Galkap san nei lo pan zong tua phit mut thei. Galkap mang khat pan zong tua phit mut thei. Ei hang tua phit mut a gindan a kibat hanga a mitte tungtawna tua phit a zate nuntakna kilamdang hi. San nei lo khatin a mut suk a mut to hanga kuamah tang lo dih. Ei hang a za lian khatin phit mut leh mi khempeuh tang damdam ding. Na sungah tua vangliatna Topa in hong koih khin ahih teh, leitung zawhna, gualzawhna, hotkhiat zawhna Topa in vangliatna na sung koih khin ahih manin ah, na zat, na zahzah, na pulak na zahzah a vanglian hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin um um lo ding hi zen ahi ve. Um um lo ding, sinsin lo ding, hongkhia ding. Gentehna in Sian Hoih bang la Topa in hehpih in, la siam mahmah in. Sakhawm leng, Sian Hoihte Suan Note tawh la sakhawm leng maw. Ei zong kipaikhial dekdek ahi ve, a siam kisan i aw luang haha mawk. A tua amau lo in sa leng lah hi lian tuan lo veve maw. Amau tawh sakhawm leng pen i aw khong luang heuheuh nong hi. Na ngai leu cin kei bang Suan Note tawh ka la sak khawngte siam mawk ka aw. Ka aw luang hauhau pian nong ahi ve. Aw, i aw khong luang hauhau in amau tawh tawm amau hong lawh bawl thei ve. Ang amau lo in sa leng tuan letlet e. Buhman ham pian bang letlet e maw. Zani ai buhman khawm bel nuam peuhmah ve. Peh nopin khat veivei huankhial leng maw. Hi letlet tam hi. Haksa peuhmah hi. Ai ang, Sian Hoih la siam mahmah ci mawk dingin. A sakin a sak nading mun om kei in la sa ngei kei leh a cikah a la siam lam kuan thei dinga, ama la sakna tungtawn na kuan tha ngah mawk ding. Hong sak teh tha kingai mawk hi ve. Halleluiah. Topa nang hong zang nuam lua. Nang tungtawn a hotkhiat vangliatna hawm nuam lua kei taleh na aw gingsak ngei kei inla. Na khutte Topa din zak ngei kei le ci a vangliatna koi pan luang mawk peuhmah ding. Tua hi mawk hi ve. Na aw na ginsak teh a vangliatna tua pan luang pah hi mawk hi ve. Na khut na lap teh vangliatna luang pah mawk. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa nasepna munmunah electric khawng sok a, a site khawng maw, a pumpi, a khepi muk pan a lu donga dat laih cih bang om zeza tuan lo hi ve. A khut laih pan laih maw, a khe pan laih maw, hi lelin a pumpi bup a veka huam lel. Na khut na lama, na khe, na kalsuana, na hu na san le zong mun khat teitei pan Topa khan hong dat laih peuh le hih buppi khempeuh a vangliatna a tuam veve ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa a sam tangtangte tung hotkhiatna tung hi. Nambat thumna ah, paulap zong het lo a Pasian min a phatphatte tungah hotkhiatna tung hi. Lungkhamna khat na neih leh thu ngen lecin na na vak ding hi. Lungkhamna nih khawng na neih teh thu ngen lecin hong veng dinga, thum khawng pan a tungsiah lungkhamna haksatna hong om pian leh thunget kingah nawn lo. Topa min a phatin phatin la a sinin kisingkhia ta in. Zangbaih pen hi. Halleluiah. Zangbaih penpen. Zangbaih penpen. Bang hang? Guai, thungen thei mel lo lianga lungkham hun i khan sungin a tuak, i thunget dan i hong suak mel na lo, i lungkham lua, i lungsim kitamzan lua in, tua bang hun khawng a tuak ngei teng khun lam sim vua hehpihna tawh. Thungen thei mel lo lianga lungsim kitamzan ngei teng. Eh, lungdam ei, lungdam ei, a tuak ngei lo teng khun lam sim vua le, tuak ngei lo teng. Tuak ngei lo teng khun lam sim vua le. Om lo, eh, om maw. Piangpite, Vanpite, Sianliante. Zezang en lo teng. Tua banga, i tua, oi, lungkham zong maw, a dawl a dawl a min maw. Lungkham masak khawng pen, i thunget khawng pai zaza peuh mai ve. Lungkham nihna khawngte zong thu kingen thei mahmah lai. Lungkhamna beidon lampi ding om vet nawn lo. A zing ciang khuavak zo nawn lo ding zah dong a lung a kham teh thu kingen thei nawn lo. Thu kingen thei nawn lo. I khitui khawng a tolh a tolh hi ta. Tua hun takteh bang cih leng veng baih pen hiam cih leh Topa min phatin kisingkhia leng i van zang baih pen hi. Amen. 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 Tua ahih manin haksatna nam khat khawng na neih leh thu ngen in, lemlel. Haksatna nam nih khawng na neih leh thu ngen in, lemlel. Thum khawng li khawng haksatna hong pai pian leh bel Topa min phat mah in nong kisin kei leh haksatna tolhkhia zo lo hi. Tolhkhia zo lo hi. I vekin i phial ni ei teng khempeuh. Neva kipan a suak phatin tanglam cih bang kuamah khol lo dih ve. Ei teng laka maw. A kua pawlpi, a kua pawlpi i ta teu zongin suak phet a lam, tak a lam cih bang khol lo dih ve. A suak phet a lam pawlpi cih bang om tuan lo hi. A yang Johan pen a nu gil sungah kha 6 a phak a, Jesu aw za a, Pasian min phat a diang lenlen ta ci mawk ahi. Diang lenlen ta. A diakin kei pawl namte, no pawl namte khawng bang pen i kum a cin ngimngiam khit cianga khutlap cih khawng a thei to hithit pan pawl hi ve. Kibang pian ang kong itte maw, kibang pian ang. Neu lai khawng ai calcal kawm om tuan khang maw. Kum khawng a cin ngimngiam khit maw. Tua khawngteh Topa hong ompihna le sapna nam tuamtuam khawng tungin i lungsim khawng kitam zanin, tuate i van khawng Topa lo buang dawn ding om khol loin cih khawng teng i phul tohtohte a tawpna ah, aw, cin thu ngenin veng khol lo. Tuate thu ngen mi tung gen leng zong veng khol loin a tawpna ah ei bek i phial zongin, mi lak a i phial zongin, Topa maipha zongin kisingkhia in Topa min phatin om takte i nang vakin a thupha khawng kai pah dandan ahi lo hang i lungsimah a van hong zang pah heveu phot mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ahi maninah Pasian min i phat takte maw, a thupha uimei sa tat banga thakhat tuang kilaih pah lat ahi lo hang i lungsimah i van gik pen zang pah heveu mawk ahi ve. I lungsimah i van gik hong zan naknak le bel a sem ding pan a namei a ciat a piak khin tai cianga a nungzui pen bel tawldamna hi pah mawk ahi ve. Na lungsimah van gik na puak lah ngeungau teh na mailam zong a bing takpi hi-in, na lungsimah a kha lampang pana na van khawng na zansak hi veute maw, automatically a na nung pan Topa nasepna in hong zui pah det hi ta mawk ahi ve. Tua ahih manin Paul le Silas te bang zong Korin nihna a lian 11 a neu 24 khat in hong simsak dih vua tua. Paul a thongkiat dinga a kinaksat dan ding. Korin nihna a lian 11 a neu 24, hehpihna tawh hong simsak pak sin vua khat in maw, hehpihna tawh. A mu masa penpen maw tua. En Paul khawng nui ziuziau a thongkiaisak le lawmpa sat cih taka kisat nei mawk ahi ve. Korin nihna a lian 11 a neu 24 maw. A mu masa penpen a phone ngai zong, Lai Siangtho zong, a bang ngai zong, na tua na lot ngai zong phone mawk hi. Jew mite khut sungah 39 vei satna a ngah vei, a nga vei tak ka thuak hi. Ka lai tua hi, i za hiam o? Paul hi ei tua bang ci ei ta. Judah mite khut sung panin 39 vei satna nga vei tak ka thuak hi ci ei te, a gawmin 195 vei a kisat Paul hi. Tua pen a bang dingah, a bang cih tak kisat, a thong sungah a tawng a kikhum phei mah kisat ahi ve. Guai, Rom, Judah te ngeina maw, Rom kumpite ngeina, mi khat sat 39 val sat thei lo ding bang ci leh si ding. 39 vei kisat thei. Tua hi ciang amau zong tua upadi thei cianga 39 vei ta satin, tuate khawl photin, tuate pan kikin, 39 vei sat leuleu in khawl kikin, tuate 39 sat leuleu khawl kikin. Nga vei sat ciang 195 vei sat mawk. Zom to le lem lo dia cia maw. 39 cingsak phot, tuate tui khawng dawnsak phot ve me. An khawng pe dildel phot zong hi mai lo dia. Tuate kipan leuleu 39 vei. Tuate tawh khawlsak phot, tuate 39 vei kipan leuleu. Lai Siangtho in ci sitset hi ven. 39 vei sat nga vei ka thuak hi. cih teng a man khit teh koi a kitun? Thonginn tawng a kikoih ahih manin ah tuat le uh cin. A koi lai sat hiam cih Lai Siangtho gelh loh hangin ah, a taw a sat a, a liangko a sat a, a khe a sat zongin bel, tua Paul lu limlim pen, tua zahvei kisatpa bel zawm mahmah ding hi. Pasian min phat a, diangah awng a lam zo het lo ding pen a pumpi in a dinmun pia lian hi. Ahi hang tua zah kisat a, guai, sat khat a sat, a mun kibang khawng zong 10 vei bang sat leh si luang ta tham ding ahi ve. 39 vei a taw a kisat zongin nen vo, si thu, si tak keuhkeuh lua mahmah ding hi a. Tua banga a kisat khit teh a si luang a bawk tawh na lua mahmah ding cih pen tua satte zong a zawngkhal peuh, an ngawl peuh kisatsak het lo ding a, galkap sungah, palik sungah a muan tata uh mi sat dinga aktui sial khawng kipia lai ding ve. Tua banga hat tatate sat hi ding pen 39 vei sat khat, nga vei kisatsak, 195 vei bang a kisat Paul pen thonginnpi tawngah kibang ci hiam cih leh khekol kibulh ci a, Lai Siangtho sim leh khekol tawh. 39 vei, nga vei kisat khit takteh khekol a bulh kei zongin bel tang zo nawn kei lua inteh. Taisim zo nawn kei lua inteh. Muanhuai lel. A tutna pan din toh ding zong baih kenteh. A kikoihkoihna munah a tau ngeungeu ding hi ta. Zan kimteh a sunga Kha Siangtho pen kuaman na sat kha lo mawk ahih cianga. Halleluiah. A sunga Kha Siangtho pen kuaman na liamsak zo lo. A sunga Kha Siangtho pen thonginnpi a lok zo ding, thonginnpi pan a honkhia zo ding Kha Siangtho a sungah om ta hi. Khut beng ni, khut beng ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua thonginnpi a lok ziahziah a, thong kongpi a kitamsak ziahziah a, tua thongkia khempeuh a suakta zo ding, hotkhiatna pia zo ding pen ama sungah om zen hi. Ama sungah om zen hi. Tu laitak na sipuazi khawng kilok ziahziah a, na bana sum khawng netteh bangmah mah na hih zawh ding khat om kei zongin lunghimawh kei in. Na lungtang sungah tua bana a million, a billion a omsak thei ding Topa vangliatna om khit ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Na ban net leh lungkham ding hi teh, ban hong zangsakpa Jesu en in. Halai, zan kimteh amau zong a kipat tungin thu ngen ci ahi ve. Thu ngen ci ahi ve. Amau zong thu ngenna tawh saihla nung uh ahi ve. Thu ngen. Tuate bang ci tawh, nakpi takin Pasian phat ci ahi ve. Thungetna tawh thongpi kilok zo lo ding hi. Ahi hang Pasian vangliatna a sunga in na a sep nadingin Paul te, Silas ten sat 39 bang vial tampi kisat khit takteh zawm mahmah ding, si le nai kai kei ding. Tua laitak lawmten a tai loh taktak nading ciak khekol a bulh lai pen a sunga Kha Siangtho kuamah in khekol bulh thei lo. A sunga Kha Siangtho kuamah in zawmsak thei lo. A sunga Kha Siangtho pen nakdam lua. Halleluiah. A sunga Kha Siangtho dam cihtaka dam. Tu laitak na taksa khawng a zawngkhal khak leh na sunga Kha Siangtho hong dam mahmah peuh leh hotkhiatna hong manlang lo ding hi. Hotkhiatna hong manlang lo ding hi. Tua laitakin zan kim hi se ahi ve. Paul le Silas ten a sunga Kha Siangtho pen vangliatna tawh kidim, hotkhiatna ngah theih nading vangliatna Kha Siangtho om phiupheu mawk ahih teh lawmten hong tangta, thu ngen, deihtaka Topa min hong phat leh bang thu piang? Inn kong khuamte tuk ci pah dek lo. Amau tu zilzialin a kong khawng kihong ci lo hi ve. A innpi khawng kongkhak khempeuh kihong zua ci lo. Bang thu piang? Zinling. A zinling pen Paul ute in zong thuak a, hiang Paul ute thuak zinling pen hotkhiatna ngah nading zinling hi a, thongcingte thuak zinling pen a nuntakna vuah a lauhuai zinling hi. Zinling veve a sunga a neih uh tawh kisai-a zinling i gah kibang lo hi. Zinling i gah kibang lo. Guai aw, Paul le Silas kikum leh lawm, Topa min i phat tam cin kikum kei leh lawm aw, i taw khawng zong na lo mahmah hi ven, i khe khawng na lo mahmah hi ven, khe khawng zong kibulh lai ven. Bangci peuhmah dia ciangah amau gel bang kikumkum kei ding ahi ve. A hiang paulap zon ding hileh i taw na ve aw, i khe na ve aw. A hiang paulap zong loin Topa min hong phat uh takteh zin hong ling in, innpi hong kilok ziahziah in, a foundation khempeuh hong kilok in, thongkongpi hong kibalkham hong kihongkhia in, thonginn sunga om khempeuh a vek a taikhia mang hi. Guai, paulap zong loin Paul le Silas ten Topa min phat teh hotkhiatna tung hi. Jehoshaphat kumpipa in zong en ve vua. Ammon gal bek nei hileh thu ngen ding ahi ve. Moab gal bek hileh thu ngen ding ahi ve. Seir mualtung gal bek nei hileh thu ngen ding ahi ve. Ammon tawh, Moab tawh, Seir tawh, hih thum kipawla Jehoshaphat kumpipa hong do mawk ding a kithawi ta cia. Thum taktak gal a neih takteh Jehoshaphat kumpipa in bang gen hiam cih leh, Pasian min phat ding Levi mite a tuamin teel ci mawk a teh, thungetna tawh vangliatna kingah mah inteh a hiang Topa min phatna hi zaw hi ci mawk hi. A thanghuai dan zen pen tua Pasian min phat ding a sehten Pasian min phat, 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 phat in ha, a cimpih pek uh takteh a galte uh kizo ci lo ahi ve. Zingsangin Pasian min phat dingah amau teng a kithawi laitakin ci ve. A phat zong hi nai lo. A phat ding lungtang bel nei khin. Tuate kithawi laitakin amaute a sim dingah a pai Moabte le Ammonte le Seir mualtung kumpite pen amau le amau omna tek vua na ki-ambush in ah, Jehoshaphat kumpipa thautang khat zong kul loin a do ding gam thum teng amau teng a vekin na kithat siang hi. Na lungkhamna, na haksatna khawng om le Topa min phatin, na haksatnate amau le amau hong kitawng ding, haksatna hong veng ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Na cihmawhna, na gentheihna khawng om le Topa min phatin, gentheihnate amau le amau na kitawng ding a na veng lel ding hi. Topa min phat. A galte koi a om hiam cih nangawn ngaihsun kha man vet lo a, Topa min phat pia phat vua le a galte amau teng le mah, amau le amau mah na ki-ambush in a vekin na kithat siang hi. Topa min phat phat lecin nang tat kul lo a, na lungkhamnate amau le amau na kitawngtawng dingin tawpna amau teng na bei lel ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian min phat phat lecin na leiba teng khawng, amau teng khawng na kitawngtawng dingin na veng lel ding mawk ahi ve. Pasian min phat lecin maw, na cihmawhnate khawng amau le amau na kitawngtawng dingin, amau le amau khawng na cihmawhna teng amau le amau khawng na kihonong ding e. Hong veng lel ding hi. Ei sep ding pen hih lam hi lo hi. Ei sep ding hih lam hi lo hi. Ei sep ding nisuah nitumna teng koi a bang thu a piak hiam hi lo hi. Ei sep ding pen tunglama Pa bangci lungkimsak ding. Tunglama Pa bangci a maipha zon ding. Credit card khawng tawh ei a kihong ding hi lo. Debit card sungah bangzah om cih khawng lungkham ding hi lo. Ei lungkham ding bang, hih tunglama Pa a lungkim hiam? A lungkim nak leh, a lungkim nak leh, denteh hotkhiatna hong tung ding hi. Hotkhiatna hong tung ding. Ute naute aw, hih thute tu sung teng ka lungsimah hong kilo mahmah. Pasian min phatna pen galzawhna lakah a lian pen. Pasian min phatna pen gualzawhna lakah a lian pen. Na lungkhamna nih pan thum pan a tungsiah om leh thudang la nang gen ding om kei. Topa tung lungdam ko la, Pasian min phat la kisingkhia in. Na nuntakna hong zang ding hi. Na nuntakna hong kihong ngiat ding hi. Tuma kum 30 lai khawnga Pasian min phat ding khawng kisawl teh heh cih taka ka heh hun om ahi ve. Nupi thungen pawlkhatte bang amah in kai nuam ahih ciangin nang na ut le pai ve. A kici setset ngei kei pen Topa kha sungah i kidiahte maw? Ei pai kei leng leitung a pai om lo ding zah ding lungsim a kingaihsun zen hi ve aw. Ei lel mawk, thupi pe ei lel mawk. Tuma kum 30, kum 40 lai-a mi hong kaih teh a ut vet lo. A yang tun Topan i nuntakna hong makaihna i tel tak ciang, aw Topa, ama tungah lungdam ko in. I maban bin penpen nin zong Topa, nang theih lo a om kei mate, nang theih lo om kei maw? Sia Khai Suan, ka it mahmah Sia Khai Suan in hong nusia in, a upa Sia Kham Suan bang in hong nusia in, Sia Khai Suan nu in hong nusia in, Covid sungah amau inn sungah hih thum teng nusia takteh Sia Khai Suan zi thugen, a thugen pen ngai khat citciat leh ka lungsim sungah, aw, Topa na kheh nepte mai ka cih pen bang hiam cih leh, Topa, nang geel hi mah ei, geelkhial hi bel geelkhial kei ni teh maw Topa, na geelkhial hiat kei maw Topa, ci ngeungeu sam maw kai. Innkuan khat sungah a muan penpen luang thum in nusia. Topa nang theih hi lian mah ei. Geelkhial mahmah kei ni teh Topa, geelkhial mahmah kei ni teh. Ka lungkim hi, geelkhial kei ni teh Topa, ka lungkim hi, ci hi lian mawk hi. Ute naute aw, tuni-in ah Topa in nang hong hon ding a, i vengte hong sawl hi kei ve aw. Nang le kei hong hon ding a vantung pana Topan a tapa Jesu hong sawl hi zen hi ve. Nashville pana ei hon ding a hong kisawl zong hi kei ve aw. England pana hong kisawl zong hi kei ve. Vantung pan nang bekbek hon ding a Jesu hong pai hi. Tua pen tuat lecin lungdam huai lua hi ve aw. Topan hong pia zo mah ding hiam aw, hong hihsak zo diam, ci kha kei in. A tapa khat neihsun hong pia ngampa in a dang nate hong pia ngam lo ding hi. Hong pia ngam lo ding hi. A tapa khat neihsun bekbek hong pia ngampan a dang i kisapte pen hong pia ngam lo mahmah ding ahih man muan ni mawk hi. Halleluiah. Nute in ah tate it dan pen maw? Huai, ei papite tawh i tate it mah vang, nute in laksiam zaw citciat hi vo. Papi pawlno na bang ci uh diam, kei bang an lim khawng, meh lim khawng ka neihte ken ngaihsut om lo va, ken ne ziau ve. Ken ne ziau. Ai ang, ya, Kimnunu bangin a lim bek om leh naupangte a ding, Mangpi a ding, Vungnu, Tuangbawi, Kimnute, ci. Kei bang lo to man lo ve. Na ne ziau. A tate it lo maw leh, it buang e. I zite sang it nuam zaw phial e. Ai ang an lim khawmte vitsa kha zel e ken maw. Ang a nute un pen amau a kha 9, kha 10 taka na pai ahi mah banga amau a sisan uh kizopna na sia hi deuh dih ven. Amau an lim khat om leh naupangte a ding ci maw. Tu dong bang Mangpi bang tun lian peuhmah ina. Kentena bang khatvei bang Senu kiangah, hih lai-ah ko ka ni va thu ngen ci leh biakinn ah. Thu ngen mante an sai pai leng an van in ka ci leh, naupangte lo vin pai kei ni ci maw. Agenda piat dikdek ai tuate pawl maw. A naupangte lo a an sai pai ding ut kei lo maw ku. A bang hang hiam ci leh amau a lung uh nuam lo hi maw. Tua ka tuat teh nute in kha 9 sung a pai naupangte, kha 10 a pai naupangte nangawn pen an lim a nek ni un amau loin, tui lim a dawn ni un amau loin, ci lianga puan lim, puan lum a silh ni un ah i naupangte a ding ci tangtang uh hi leh, singlamteh tung a nuntakna bei-ah hong it pan ci lo ding maw leh. Halleluiah. Singlamteh tungah nuntakna pia a hong it pan vai nei ding takteh ka tate a ding ci lo ding maw leh? Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Kha 9 sung gil sungah a pai nuten zong mangngilh zo mahmah lo, an lim tui lim a neih ni-in, puan hoih a neih ni-in a tate phawk veuveu ahih leh singlamteh tungah a hutawpna a bei dong hong it pan hong phawk lo ding maw? Phawk lo mahmah ding hi. Phawk lo mahmah ding hi. Paten zong it mah ei, nuten zong it mah ei. A nuten gimpih deuh, tawlpih deuh ahih manin amau phawk deuh. An lim khat nei ding leng naupangte loin hi maw? Puan khat lei ni, i nupa in cin tai sim sawm ta leng i naupangte a ding zong hi pahpah i cianga a khala kim om lo i cia kilei lo thei zel. Phawk ngeungau mawk uh. Bang hang? Amau gimpih ven. Kum 1 a cing lo a gimpihte nangawnin tua zah phawk ahih leh a hutawpna a bei siang dongah singlamteh tungah a kikhailum pan hong gimpih hi ven, hong phawk lo ding maw leh? Tate khawngin nute lo sa in an zong, an lim zong ne thei tham inteh. Tui lim zong dawn thei tham inteh. Nute paten tate lo sa in tui lim an lim nek ding haksa sa. En, Jesu lo sa in ka nungta thei i cih hang, Jesu in kei nang lo in hi thei keng, kong gimpihna lian lua hi, hong ci ding hi mawk hi.